20 азы августы хӕст кӕронбӕттӕны ссис Гуырдзыстоны националистты фыдракӕндон архайдӕн Хуссар Ирыстоны ныхмӕ. Дыууын азы дӕргъы уыдон уд-удхарӕй мардтой нӕ адӕмы, давтой ӕмӕ нӕ сыгътой нӕ хӕдзӕрттӕ, нӕ мулк. Сӕ фӕнд уыд Ирыстоны хуссар хай скуынӕг кӕнын ӕмӕ уый тыххӕй расидтысты операци Сыгъдӕг быдыр. Фӕлӕ сӕ фӕндтӕ сӕ хъуыры фӕбадтысты. Уӕрӕсейы ӕххуысы нӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты ӕмӕ нӕ адӕмы хъаруйы фӕрцы фӕуӕлахиз стӕм не знӕгтыл. Уыцы уӕззау бонты нӕ разы лӕууыд стыр хӕс, адӕмы фыдбылызӕй бахизын ӕмӕ сын сӕ мулк бахъахъхъӕнын, зӕгъынц Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ, зынгсивӕрзт ӕмӕ ӕрдзы ӕндӕр ӕнамонддзинӕдты ныхмӕ хъӕбатырӕй тохгӕнджытӕ. Уыцы уӕззау бонты уыдон уӕхсчытыл ӕрынцад уӕззау хӕс, фӕлӕ нӕ фӕтарстысты ӕмӕ равдыстой хъӕбатырдзинад ӕмӕ лӕгдзинады цӕвиттон. Седьмое-восьмой ма обстрелтӕ куы байдыдтой. Ӕд горӕтӕн почти алкӕсӕг кӕрон дӕр райдыдтой пожартӕ. Мах уыдыстӕм иуылдӕр вокзалы нын уыди на расположении уыщрам уыдыстӕм. Кӕдӕмдӕриддӕр-иу фадат уыди, уырдӕм-иу нӕ зивӕгӕй, нӕ тӕрсгӕ дӕр. Тӕрсгӕ куыд нӕ кодтой, фӕлӕ нӕ зивӕгӕй ацыдысты визовтӕм экипажтӕ. Хӕст нарефта иудар, конечно, костя кодалдам иудар На бетона калждар, на растага иудар, том, что байта седьмое число изара уже, юразма напряженный растажда Так что десь там казарменное положение, иудар десь там костя. Караул десь фӕфылдӕр кодтам, усиление мидӕг, значит, согласно приказа. Hadam шухна дестам, техника нам шуди сигулдар деста на ходу. Визовтӕ нӕм уыдис тынг бирӕ. Уже седьмой байдыдтой, куыддӕр изӕрдӕр ӕхста байдыдтой, афтӕ хӕдзӕрттӕ служын байдыдтой. Мӕнмӕ фӕстӕмӕ суанг девятки онг практически вызовтӕ никуы лӕвдысты. Уыцы ӕндыгъд бонты алырдыгӕй хъуыст фӕдисы хъӕр. Не мбӕстӕгтӕ ӕнӕрынцойӕ дзырдтой диспетчерон службӕмӕ горӕт ӕмӕ хъӕутӕй, сӕ хӕдзӕрттӕ кӕй судзынц, уый тыххӕй. Уыдон архайдтой ӕмӕ ӕнӕрлӕугӕйӕ иу ранӕй тагъд кодтой ӕндӕр ранмӕ, фырфӕлладӕй сӕ къӕхтыл ныллӕуыдысты, афтӕмӕй. Восьмой число фӕстӕмӕ уже дон дӕр куы нал уыдис бассейнтӕй. Горӕты водоснабжение нӕ хъуыды кӕнут. Зонын чайылдӕр, чи ушӕстӕджы ам. Дон куы нал уыдис, уӕд объекттӕй, заводтӕй ма кӕсгӕнӕн уыдис уже ургей дон систем иуылдӕр. Нӕхи Леохимӕн нӕ уыдис, полностью простреливаться кодтам, хотя уӕддӕр восьмой число райсомӕй уырдӕм дӕр куы систем, систем дӕр дон, фатман фӕсихстӕбӕн. Дыууӕ машинӕ ростам уырдӕм дӕр. Практически сихоры мӕнӕн ахизӕн дӕр нал уыдис, дон дӕр нал уыдис. Зынгхуыссын кӕнынӕй дарддӕр ма ӕххуыс кодтой адӕмӕн дӕр. Цал адӕймаджы фервӕзт ацы управленийы кусджыты фӕрцы, уыдонӕн банымайӕн дӕр нӕй. Афтӕ намысджынӕй ӕххӕст кодтой сӕ куыст. Рынчынты дӕр аластам, вокзалы фыццаг фӕсӕфысты Восточный райсомӕй, уӕд рынчынты дӕр нылластам больницӕмӕ. Скорый дӕр мах къӕрӕтчигӕн нал хӕцыдысты мӕ сын рынчынты дӕр уыдӕм ластам. Уӕзласӕфтӕ ивгъуыд фӕзиан ис хъыгагӕн вокзал, фӕлӕ иннӕ ластам. Кӕргӕ дӕр иу адӕм раластам, просто куыд пассажир сбады кодтам, сӕ раластам. Вокзалырдӕм адӕм цыдысты, уӕддӕр сӕхи уӕлӕмӕ ӕппӕрстой мӕ сын. Куыд нӕ бон уыдис, куыд цыдысты машинӕтӕ, афтӕ сӕ хизын кодтам уӕллаг фарсмӕ. Знаджы минометон ӕхсты бын бахаудта зынгхуыссынгӕнӕн управленийы бӕстыхай дӕр. Гуырдзыстоны ӕфсӕддон разамынады фӕнд уыд горӕты цардуагон объектты сӕ куыстӕй ӕрлӕууын кӕнын, фӕлӕ сын нӕ бантыст. Конечно, пожалуйста, иуылдӕр афган алдис, куы проходи иуылдӕр фасадный култыл сымбӕлдис минатӕ дыууӕ снаряды, калдис уыдон дӕр. Машинӕтӕ ракодта практически дыккаг уже вокзалмӕ дӕр ракодта машинӕты, бокстӕ калдысты, бахизӕн алдис. Территория бассейн хӕрдтӕ кодта минатӕ, нӕхи раз хӕрдтӕ кодтой ракетӕтӕ. Управленийы зынхуыссынгӕнджыты архайд ӕмӕ сгуыхтдзинадӕн зын саргъгӕнӕн у, фӕлӕ иннӕ ахӕм хъайтартӕ та сты ЗИЛ-ад сороктӕ, зынхуыссӕнгӕнӕн автомобилтӕ. Управленийы 2007 азы ахӕмтӕ уыд ӕрмӕстдӕр фондз, ӕмӕ уыцы бонты куыстой ӕхсӕвӕй-бонӕй. Цалдӕр хатты сӕ экипажтӕ бахаудысты знаджы артиллерийы ӕхсты бын, фӕлӕ сӕ иу дӕр йӕ куыст нӕ ныууагъта. Седьмой августы райдыдта уӕлӕ Тихревӕн ӕдыссагътой. Мӕнӕу, хур. Уырдӕм ссыдыстӕм. Куыддӕр ахуыссын кодтам, афтӕ нӕм, афтӕ нӕ уырдӕм райдыдтой раскъӕрдтам. Иу ахӕм цау ӕрцыд Къостайы хъӕуы, мысы зынгхуыссынгӕнӕг Джергаты Маир. Хъӕумӕ гуырдзиаг ӕфсад куы рбатыдтой, уӕд зынгхуыссынгӕнджыты бригадӕ фенгӕйӕ, уыдон райдыдтой комкоммӕ ӕхсын. Абон дӕр ма уыцы зилыл бӕрӕгӕй зынынц знаджы нӕмыджы фӕдтӕ, фӕлӕ уый абон дӕр ӕххӕст кӕны йӕ комкоммӕ хӕстӕ ӕмӕ аккагӕй лӕууы зынгхуыссынгӕнӕн автомобилты рӕнхъы. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Тъехты Диана, информацион рауагъд абон.